Bikin juga nge-vlog. Untuk konsumsi pribadi saja. Iya, untuk ini, untuk pekerjaan. Oh, tabe' di mana? Di bank. Kalau keluar kota, dicek. Oh, dokumentasi ya. Kalau mau coba silakan, nanti saya kirimkan. Kalau mau coba silakan, nanti saya kirimkan. Oh, filenya.